warahmatullahi wabarakatuh. Saya Temi Oktiara dari tingkat 2B menampilkan roleplay tentang batuk efektif dan ROM sebelum operasi. Selamat menyaksikan. Rem, siapkan alat. Terus perkenalkan alat dulu. Di sini ada perlak, handuk, APD, terus tuh ada sekutum, air hangat. Baiklah, selamat siang Bu, saya perawat Temi. Saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Tujuannya untuk membantu saluran pernapasan Ibu. Apakah Ibu bersedia? Iya. Pertama saya akan memasang handuk di bagian dada Ibu ya Bu. Apa ya Bu? Kemudian saya akan memasang perlak pada bagian paha Ibu. Dan yang terakhir saya akan memberikan Ibu air hangat supaya melancarkan dahak Ibu ya. Kemudian Ibu ikuti langkah-langkah saya ya Bu. Untuk tarik napas ya Bu. Kita mulai ya Bu. Tarik napas, hembuskan, tarik napas, hembuskan, tarik napas, hembuskan. Bagaimana Bu? Apakah ada terasa perutnya mengembung? Ya. Ya. Nah, kemudian saya akan menyiapkan botolnya. Kemudian ini tangan Ibu ditaruh sini, bagian dadanya ya. Saya akan membantu Ibu langsung mengeluarkan dahak Ibu ya. Ikuti arahan dari saya ya Bu. Tarik nafas, hembuskan, tarik nafas, hembuskan, tarik nafas sekuatnya, batukkan sini. Baiklah, saya akan merapikan alat dulu ya. Bagaimana Bu? Apakah tenggorokan Ibu sudah nyaman? Ya. Dan napasnya sudah nyaman? Ya, terima kasih ya Bu. Saya akan pergi ke laboratorium untuk mengecek sekutum Ibu. Terima kasih Bu. Terima kasih telah menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.